Og þá ég búin að flytja grassnákinn í stærra búr. Og þarna hann. Og hann með litla sundlaug. Og svo ég búin að setja hér torfu fulla af maurum. Svo ég vona að hann finni sér eitthvað að éta. Svo ég bara eftir að setja svo lítið af grasi og laufblöðum til hans.